Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenalin, aku Kirani Rodatul Jana dari Fakultas Kedokteran Universitas 11 Maret. Aku dari program studi kebidanan angkatan 2020. Hari ini aku mau ngajakin teman-teman semua nih buat belajar gimana caranya pijat bayi. Nah, buat pijat bayi yang hari ini akan aku lakukan itu pijat bayi buat bayi yang sedang mengalami demam atau flu. Teman-teman udah gak sabar kan? Yuk ikuti langkah-langkahnya. Nah, sebelum kita mulai prosedur pemijatannya, aku mau jelasin dulu nih. Jadi pemijatan hari ini itu pemijatan untuk bayi dengan common cold. Nah, common cold sendiri itu apa sih? Jadi common cold itu merupakan pilek atau demam atau flu yang sering melanda di musim hujan. Nah, buat pemijatan bayi dengan common cold ini ada 3 titik utama yang bakalan kita pijat nih teman-teman. Jadi yang pertama itu ada area wajah, lalu area kepala dan area dada. Nah, tujuannya sendiri dari pemijatan common cold ini apa? Tujuannya itu sebagai obat alternatif ketika kita tidak menggunakan obat-obat yang dikonsumsi oleh bayi. Selain itu juga dari pemijatan common cold ini nanti akan memberikan efek hangat dan juga bisa meminimalisir serta mengencerkan lendir. Nah, udah gak sabar kan pasti lihat gimana cara mijatnya. Yuk kita mulai aja. Nah, teman-teman, buat alat-alat yang bakalan kita gunakan itu yang pertama ada kantong bayi kalau kalian nggak ada bayi beneran. Terus habis itu kita juga butuh minyak tentunya ya. Terus habis itu ada perlak juga buat alas bayinya. Nah, selain itu kalian juga bisa pakai tape recorder dan mainan bayi buat mengalihkan kalau adik bayinya nangis dan memberikan efek relaksasi dari suara-suara musiknya gitu. Selamat siang Ibu. Iya, selamat siang Bu Bidan. Apakah betul dengan Ibu Ine? Iya benar Ibu. Baik, ini Ibu yang kemarin sudah berkonsultasi dengan kami ya, yang adiknya ini batuk dan pilek ya Bu ya? Iya Ibu benar. Perkenalkan Bu, saya Bidan Kirani. Saya hari ini akan memberikan pemijatan kepada adik nih Bu. Adik ini udah batuk dan pileknya udah berapa lama Bu? Dia udah 9 bulan Ibu Bidan. Wow, udah lumayan lama ya Bu ya. Jadi nanti akan saya kasih pemijatan. Pemijatan ini tujuannya itu untuk memberikan efek hangat ya Bu ya. Terus juga diharapkan bisa menjadi alternatif obat sebagai pengencer dari dahak dan ingus. Nah, habis itu nanti pemijatannya itu ada pemijatan dari area wajah, lalu kepala, kemudian juga area dada, dan nanti juga akan ditambah pemijatan di area bagian belakang. Gitu ya Bu ya. Iya baik Ibu Bidan. Sebelumnya ini untuk adiknya apakah sudah makan dengan minimal selang waktu 30 menit sebelum pemijatan Bu? Oh iya sudah Ibu. Sudah ya, ini nggak di jam tidur kan Bu? Oh enggak ya Bu. Baik, kalau begitu nanti akan saya lakukan pemijatan di kamar atau di ruang tertutup ya Bu, supaya menjaga privasi adik dan privasi keluarga. Begitu ya Bu ya. Iya baik Bu Bidan. Terima kasih Bu. Nah, sebelum kita melakukan prosedur pemijatan, jangan lupa untuk melepaskan seluruh perhiasan ataupun barang-barang yang masih menempel di tangan ya, supaya tidak mengganggu. Dan jangan lupa untuk cuci tangan. Sebelum melakukan prosedur pemijatan, jangan lupa kita izin terlebih dahulu kepada adik bayinya, lalu perkenalkan diri. Jangan lupa juga berikan afirmasi positif kepada adiknya. Selamat siang adik, ini Ibu Bidan ya. Hari ini Ibu Bidan akan kasih adik pemijatan supaya adik tidurnya lebih nyenyak, hidungnya nggak mampet lagi, sakitnya cepat sembuh ya. Nanti dipijit ya, adik nggak apa-apa ya dipijit ya. Dan setelah itu kita boleh melepaskan pakaian bayi, lepas syarat pernapasan. Ada ya. Ya, setelah itu kita pastikan badan bayi itu tidak ada area yang tidak boleh dipijat, mungkin seperti luka memar, tulang, atau bagian sisa hasil imunisasi. Kalau tidak ada, kita bisa melepaskan pakaian bayinya ya. Meski ada ya. Setelah
tatap lembut mata adik bayi, kemudian kita pegang terlebih dahulu. Jangan lupa jika mau memutarkan musik, boleh diputarkan musik menggunakan tape recorder atau menggunakan ponsel. Setelah itu jangan lupa untuk mengoleskan minyak terlebih dahulu di tangan. Still touch. Kemudian gerakan yang pertama itu berfokus pada wajah, yaitu ada sinus slide. Kita akan memijat area hidung dengan jari naik turun sebanyak 6 sampai dengan 7 kali. Kemudian setelah pemijatan hidung, kita akan pemijatan ear, neck, and chin atau telinga, dagu, dan leher. Telinga, leher, kemudian dagu. Telinga, leher, kemudian dagu. Setelah itu kita akan melakukan pemijatan pada pipi, yaitu ada cheek raindrop, yaitu dengan mengetuk-ketuk ringan menggunakan jari di area pipi. Setelah kita berfokus pada wajah dan kepala, kemudian kita beralih ke area dada. Jadi yang pertama, dada itu kita akan melakukan pemijatan yang bernama biclof atau membentuk hati besar di dada. Biclof. Kemudian setelah biclof itu ada gerakan bernama butterfly, yaitu gerakan tangan kita maju ke depan secara bergantian. Kemudian setelah itu ada tobito intracosta, yaitu memijat area rusuk dari tengah menuju aksila atau menuju ketiak. Kita pijat, berikan sedikit tekanan hingga rusuk yang paling bawah. Kemudian setelah itu ada chest raindrop atau mengetuk-ketuk ringan area dada dari dalam atau dari tengah ke area luar. Nah, jika area dada sudah selesai integrasi, kemudian kita akan balik adiknya. Permisi adik ya, kita balik ya. Nah, kemudian untuk gerakan yang berada di punggung itu ada back and forth. Kita akan melakukan gerakan secara bergantian tangan kita. Kemudian setelah back and forth itu ada gerakan sweeping neck to the bottom, atau kita akan mengusap area leher sampai dengan bokong bayi. Kemudian langkah selanjutnya ada sweeping neck to the feet atau mengelus dari leher hingga ke kaki. Setelah itu kita akan melakukan gerakan bernama back cycle. Jadi kita akan membuat pijatan bulatan-bulatan, bisa menggunakan jari atau menggunakan jempol, sesuaikan dengan ukuran dari punggung bayinya. Pijat secara melingkar dari atas hingga ke bawah. Setelah itu ada gerakan bernama back raindrop atau mengetuk-ketuk ringan area punggung menggunakan jari dari dalam keluar. Lakukan dari atas hingga ke bawah. Setelah itu ada pitching, yaitu gerakan di mana kita akan memberikan tekanan seperti mencubit dari area atas hingga ke area bawah. Jika sudah, kita akan relaksasi, balik adik jarinya, permisi adik ya. Kemudian goyangkan ringan. Setelah itu direction. Kemudian kita gunakan pakaian adiknya lagi. Permisi adik ya, ini sudah selesai.
pemijatan sudah selesai, jangan lupa untuk temui keluarga, jelaskan prosedur apa yang sudah kita lakukan. Kemudian kita juga mengevaluasi ketika pemijatan apakah adiknya menangis ataupun ada merasa kesakitan atau hal-hal lain yang perlu dibicarakan dengan keluarga. Kemudian jangan lupa untuk bereskan alat-alat dan berpamitan dengan keluarga. Jangan lupa untuk dokumentasikan apa yang sudah kalian lakukan dalam buku dokumentasi.